Koilasohor gwnangwi tong kosong derajak themrang bangmani bai. Kaisa bodol themrang bai tei kaisa bodol themrang choprob laimani, bulai toklai wnglaimani bai tong kwchang keplejak. Nukjakhamo haino haino hai. Koktwma kasawi phaikha Koilasohorni Unakoti Kolakhetro bwskango. Sal kwthang kwthangno kaisa tei kaisano choprob laimani. Amo hai themrang rokni tongmung bai belai kheno tong kosong derajak. Chwng nono phunugwi tongmani Koilasohor thana bisingni Unakoti Kolakhetro bwskangono amo hai patimung nukjakha. Kaisa tei kaisa themrang rok choprob laikha. Amo bai khoroksa belai kheno sago dukho manjak. Bono puila sak hamdago twlangjak kha tei sai manjak kha. Kaisa bodol tei kaisa bodol themrang rok choprob laimani baino omo hai wngo hwnwi. Phiyaba tamono twiwi aswk choprob laikha, tangwi aswk themrang laikha sai manliya phano. Swngmung kalaijak. Hasteo nukjak rwrwk wngwi tongo juda juda aswkni chaya patimung rok. Amorokni bisingono kaisa khoroksa derajak sago. Kaisa dol themrang bai choprobjakmani bai Koilasohorni Unakoti Kolakhetro bwskango amo hai patimungno nugwi, amo hai choprob laimano nugwi belai kheno mwlang chalaijak tong kwchangno hamjaknai rok. Phiyaba twmano twiwi aswk wnglaikha swngmung. আমার বাড়ি লাগিয়াপুরা। হ্যাঁ। আমি আর দিলওয়ার, আমার দিলওয়ার আমার চাচা পরে, আমরা আইছি তোমার টাউনে কলাক্ষেত্রের সামনে আইছি। মানে তাইনে কইছে আমার সর পাকাই, আমরা আইছি, আইয়া মানে মৌসুমীর দোকানের সামনে বাইক স্ট্যান্ড করছি। করি আমরা রাস্তার বাম সাইডে আইছি, মানে ছোট সাইডের দোকানে ওখানে আইছি, মানে আমরা চা খাইতেছি। তখন মানে আস্তা ধরে আইতেছে মুকাব্বির আর তার ভাই হইছে গিয়া ইলিয়াস, বাড়ি হইছে গিয়া চিনি বাগান, বউ আমরা চিনি বাগান। হ্যাঁ। তার মসজিদুল লাগা বাড়ি। তারা আইছে, তারা মুকাব্বিরের যে তোমার বড় ভাই ইলিয়াস, এ অত লম্বা চাকু লই আইছে, আইয়া মানে কোনো মাত কথা নাই। তাইনে ওসা খাইতে, তাতে মাত লাগছে মানে, আর দিলওয়ার যে তানিকা তো লাগছে, ওইখানে বসছে, ওইখানে বসছে। আমারে মারিয়া দিল, আমার মনে প্রথমে গেছি আরজিএমে, ওখানে ভগবান ডিস্ট্রিক্টে লই যাইছে। তার পরিস্থিতি মানে খারাপ, পুরো অবস্থা ঠিক আছে। তারা এন্ট্রি দিয়ে আইছে, তারা ওরা লগে আইছে, তারা কিচ্ছু নাই। তারা ওরা করে আক্রমণ করছে, আশা করি।